son vallahi. Nous soulignons l'anniversaire de mademoiselle Marie-André Labelle. Charles Barrett à 3-15.
Ah ben ça, Zach. Hey. Et s'il n'y avait pas en haut, on va. Ouais. Il a fallu que le gars s'est réveillé. Ah. Punition canal numéro 14, Zach Boucher. 2 minutes pour obstruction. Le temps de la punition, 6 minutes et 15 secondes. Boucher pour obstruction à 6-15.
Punition bizarre numéro 9, Simon Larue. 2 minutes pour en fait trébucher dans la position 8 minutes, 39 secondes. L'arrivée pour en fait trébucher à 8,39. Ouais, c'est ça, on va prendre là.
Dernière minute de jeu, on commence la troisième période.